gael sy'n trin pobl yn wahanol. Na. Ydw i hoi barn heb wybod dim am person o. Na. Ydw i'n gael sy'n cynnwys pawb. Ydw. Ydw i cyfartal. Na. Cynnwysol. Ie. Yeah. Y tymor hwn fel rhan o'n teimlo.
gwybod ydy, roedd plentyndod Martin Luther King, pan oedd o'n blentyn, mi oedd o yn hapus braf. Ffwrdd â chi? Trafodwch. Ei teulu yn hapus, ond pan oedd o'n pan mynd allan, roedd o'n gael ei trin yn wahanol yn ei gwneud o'n ddim yn gael. Anghytuneb yn gryf gyda hyn. Profiad o llawer o hiliaeth a ddim yn cael cydraddoldeb. Ni wylodd Martin Luther King i newid dim byd. Ac nafo hefyd newid y rheola White Only yn siopau. Gandhi oedd arwr Martin Luther King. Trafodwch. Roedd angen siarad yn lle ymladd a ymwneud o'r ysbrydoliad Martin Luther King i newid adlond yn byd drais. Martin Luther King ddim yn heiddi gwobr Nobel am heddwch. Trafodwch. Fi'n anghytuno'n gryf oherwydd gwnaeth newid lot llawer o pethau yn ei amser. Fel enghraifft Whites Only, peidio fod yn cefn yn rhes mewn siopau ac ddim sefyll mynd yn y bws. Roedd yn anghytuno yn gryf gyda hyn, oherwydd roedd Martin Luther King wedi ddweud pawb bod rhaid i pethau newid, ond heb ddraed. O'n mae Martin Luther King wedi gallu meddwl stopio rhaglar gwahaniaethu a gael cydraddoldeb i pawb yn America. So, fi'n meddwl rydw i'n anghytuno bod yn heiddi. Brysiwch wir, does gen i ddim amser i siarad 15 a dwsin hefo chi o bawb. Sut ydych chi? $1 ac eisteddwch yma unrhyw le ydych chi'n dymuno o chryd da. Gobeithiwch y cael diwrnod i brynu. Dyma, sydd yn gwrthod rhoi ei seri beswm gwyn. Plis wnewch chi ddod yma ar frys. Mae hi'n torri gyfran. Cawsom lawer o hwyl yn animeiddio hanes Rosa Parks. Wedi blino'n lân.
blaen ar ôl diwrnod prysur o waith, pan fy rhaid o brifo dwi bron yn marw i eisiau eistedd lawr. Dwi wedi gweithio fel lladd nadroedd heddiw yn gwnio trwy dydd. Does dim dwy waith amdani, mi fyddi di'n sefyll i'r holl ffordd. Cofia Rosa, gwyn cyn di, mae hi ar ben arnom ni. Sut ydych chi? Brysiwch chi, does gen i ddim amser i siarad 50 ar dwsin hefo pobl fel chi. $5 a ewch chi eistedd yn y cefn unwyr. Dydw i ddim eisiau'r pobl yma ar fod cymysgu gyda chi. Cofiwch y rheol, gwyn cyn dy. Bore da, mae'n diwrnod arbennig heddiw tydi. Sut ydych chi heddiw? $1 ysgolwch yn dda ac eisteddwch yn unrhyw lle rydych yn dymuno. Gobeithiwch y gewch chi dynod i'r brenin. Mari, welys di hynna. Hollol angheg. Dwi wedi cael llon bol. Mae rhaid i beth i'n newid. A hynny ar frys. Codwch yr mwyn i mi gael eistedd. Y cefn ydi ei lle chi. Dwi ddim yn heiddi eu sedd yma. Felly dos reit handi y dynes fach ddi. Argol fawr na, dos dim byd y bod arnoch. Rydych yn union fel fi. Felly na yw'r ateb. Rydw i am sefyll fyny dros fy hawliau i gael cydraddoldeb. Rydw i wedi cael digon. Codwch eu sedd y munud yma a stopiwch y helynt yma, neu mi fyddai galw'r heddlu. Peidiwch â siarad drwy het, siŵr iawn. Mae gen i hawl fel y dyn yma. Dydych chi ddim yn fynabod o gwbl, ac rydych yn danos rhag farn o hewyll llif yng Nghroen. Naw unig, mae gen i ddynas ddi yma sydd yn cychwyn helynt a gwrth y trwy sedd i berson gwyn. Please newch chi y ddod yma ar frys. Mae hi'n torri'r gyfraith a chai mynd allan mae sedd. Helo, helo, helo. Beth yw y problem? O, wela i. Symudwch reit handi neu rydw i am eich arestio o dan y ddeddf gwrthod dilyn rheola rhoi pobl croen wyn yn gyntaf i'w carcher â chi. Camgymeriad mawr, dydw i ddim am roi ffidil yn y to. Rydw i am ffonio fe arweinydd Martin Luther King am help. Yn wir mi fydd o'n siŵr o gwybod be i wneud. Mae hi'n hen bryd i dyleu gwahaniaethu am unwaith ac am byth. Fi yw Malala Yousafzai, ac rydw i yma heddiw i trio perswadio arweinwyr prif weinidogion pob glad drwy'r byd bod gan ferched yr un hawliau bechgyn yn enwedig i gael addysg. Teimlaf yn gryf amdan hyn, does gan neb hawl i drin merched fel y cefais i fy nhrin. Am hanes Malala Yousafzai i blant heddiw. Trafodwch. Rydw i'n cytuno bod yn rhywbeth yn ddiddorol oherwydd bod y plant yn angen gwybod beth sy'n digwydd sy'n rhywbeth yn y byd. Dwy waith amdani, rydw i'n meddwl bod mae yna pwynt dysgu plant heddiw amdano Malala Yousafzai.
fysa hi'n gallu bod yn ysbrydoliaeth i'r plant heddiw i wneud fel nath Malala a sefyll fy wneud dros haliau. Pawb yn iawn i partner os gwelwch dda? I'r holl fyd. Trafodwch. Yn marn i, mae Malala gyda neges pwysig iawn i'r holl. Os nag o'n i fai, mae bob plentyn angen addysg, so pan maen nhw'n hynna, maen nhw'n gallu cael swydd. Gan ddefnyddio'r cardiau, pa ansoddeiriau sydd yn disgrifio Malala Yousafzai orau a pham? Pwrdd sy'n ansoddair ddau disgrifio Malala, gan fod roedd Malala yn gwybodus am y byd hefo'r Taliban ac yn gwybod bod merched yn fod i gael addysg. Yn fy mewn i, hwn ydy'r gair gorau i disgrifio Malala Yousafzai oherwydd fod hi'n sefyll mewn i'r Taliban a wedi bod merched yn cael heiddi addysg. Mae Malala yn hyderu oherwydd nes i fedru siarad o flaen gymaint o bellach. Yn fy mewn ni, mae yr ansoddair yma yn gwych oherwydd oedd hi'n hyderus i sefyll fyny ac ddeud wrth pawb ei stori am beth sy'n gwybod i hi. Pe byddwch chi'n cael cyfarfod un o'r arwyr? Os fysa chi'n cael cyfarfod un o'r arwyr, pwy dyn nhw i ddechrau? Enwch nhw. Pwy di'r arwyr da ni wedi bod yn sôn amdanyn nhw? Imogen? Nelson Mandela. Martin Luther King. Malala Yousafzai. Betsy Campbell. Rosa Parks. Pe byddwch chi'n cael cyfarfod un o'r arwyr, pwy yw'r arwr yna? Pam eich bod wedi dewis yr arwr yna? A beth ddiasech yn ofyn wrthyn nhw pe byddwch chi'n cael cyfle i'w cyfarfod nhw? Ffwrdd â chi, llawer o waith trafod yma. Pwy bys eich di'n dewis? Dwi'n dewis nos yn ôl i gael. Oherwydd, wedi bydda helpu wedi ysbrydoli llawer o bobl. Os wyn ni'n gofyn i ddim o sut oedd yn teimlo i fod yn cyffar am mor hir. Dwi'n dewis Rosa Parks. Pa? Dyn ni ddim yn gwybod llawer amdanau, dyn ni mond yn gwybod tipyn o plentyndod hi, y diwrnod nes hi sefyll i fyny a be oedd hi'n meddwl amdan yr white only arwyddion. Does dim dwywaith amdani, fysa fi'n dewis Malala Yousafzai oherwydd mae'n hogan fel ni a mae o'n digwydd heddiw a dyn ni'n gallu meddwl bod mae'n dal yn digwydd, so dwi'n gallu gwneud beth amdano fo. Ac fysa fi'n ofyn sut fysa fo'n teimlo i fod yn arwyr. Nesaf, rhaglen dyledu yn cyfweld arwyr sydd wedi gwneud gwahaniaeth ledled y byd. Mwynhewch!